Íba Rohingya Vision News. Aijja 26 tarík Me 2014 cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Militariye bolatkar goríbar kucíc. Retirong elakar Rohingya ókkolor goru moóic hári lor militariye. Mongdor uttoror Ngokura zimmadare zulum edde kusalla di uskai der farailla ókkolore. Ekka begor kemot hefazoti intezam goróiya ókkolor cóitani horkot. Hóboror kúlasa. Gelle cónibare Momra elakar 3079 nombor militari gañtir tin zon militariye Rohingya gór ekkanot doroza bángi goli lotuwai de miyalo fañs zonore bolatkar goríballa kucíc goijjé. Momra elaka Paite farat tákede 30 bosóijja miyalo fua íbar rari maa de dui zon cúñço boinor fuañti tákede, zibár bafore 2012 mazé ektorfiya hamla goríya Mok ókkole mari félaiyé de. Militari tin zone zette doroza bángi goliyene bolatkar goríballa kucíc goijjé, uzor diyene modot magiyer atahaser manúic ókkol uzaiyé. Zeéñtte uzaiyé militari ókkol daiyé goi. Endilla mamela ókkol Rohingya ókkololla noiya mamela no. Hámica Rohingya ókkolore dóriyene mara dóra zulum ókkol gorát táke. Ze horkotor kelaf honikkaye karwai nogoré buli e farar manúic ezzone boyan goijjé. Yián óiye de Mistar Ong Ongor riport. Retirongor elaka Tamila de Kense fara zin Anokbin fara loi bicí duñre no, ere 551 nombor gañtir militari ókkole hefazotor zimma loiyé. Militari ókkole fara inor mazé fottí din cápa mare ar militariye manúic ókkolore dóriyene mara dóraiyó goré. Ar miyala fuaindóre zulum goré, tiañ fuicáyó gunari luwa táke buli faijja ókkole hoiyé. Gelle 22 taríkor mazé Tamila farattí militari ókkole goru moóic ókkol dóri nigge goi. Rohingya ókkolor goru moóic dóri nizai Mok farat nizai Mogore besi félaiyé. Ar aillattí alor goruyó nizaiyene bazaror retottú bara hosta dam loi besi félaiyé. Rohingya ókkolore kúla ziyalot dilla gorí rakíyene sairó dahottí zulum toziya gorédde iín dinottí dine bordacor baáre óigiyoi buli riport diyé U Tin Laing Win ye. Gelle 22 taríkor Mongdor uttore Napura elaka Hañsar bilottí hálor mazé mas saito zaiyene raitta wapes aiyédde Muktar Hussein, bafor nam Ezar Hussein, 30 bosórore Napurar zimmadar Uba Singh edde íba daiye dóriyene bicí mara dóra goijjé. Nahókor mazé mara dóra goríyene mori giyé buli thári eri di giyé goi. Ar din beinna bazarot zaiyene manúic íba ziyata asé né nái hóbor loibálla talacó goijjé. Ziyánor mani nahókor mazé hosúri sára Rohingya ókkolore mari félaibálla kucíc gorédde. Endilla gelle 23 taríkor mazé yó Moulovi Muhammadore aró muzahabi hásti sairzon loi jamati nuwás foijjé de iín farar zimmadare bagi loi miting gorér buli hoi militarire hóbor diyé. Militariye ítarare matai takid goijjé, zehón honó hosúri nafa ítarare hóbordar gorí eri diyé. Endilla kemottí wapes aiyé de ítarare farar zimmadare bicí beizzoti goré. Ar Rohingya somajore fana gorí félaibo buli hoiyene domki diya táke. Ze fara zimmadari beye hátiyar besakina goré ar honóggua Mok moille íbare Musolman farar mazé golaiyene ilzam lagaibálla barbar kucíc goré. Yar agottí yó dui tin motta kucíc goijjé, lekin kamiyab no. Ze zimmadar uáiye Mongdor uttore barbar fozza tulibálla kucíc goijjé. Yián óiye de RS Mongor riport. Gelle 24 taríkot Aikkafor Setomaji begor kemor mazé Lungthing ókkole bicí cóitani harkot ókkol goijjé, manúic ókkolore dóriyene beizzoti goijjé, mara dóra goijjé. Ar ítara begor kemor nabalek miyala fuaindór uzu yó hamla goijjé. Boduwa Delor elaka 354 nombor gañthir Meja Thunli iye bicí icca besahara miyala fuaindór uzu hamla gorédde. Meja Thunli er hókumor nise tákede militari ókkole ókkodilla harkot ókkol goré ar manúic besa kinar mazé yó hát asé. Ítara Adem Códor Abdus Suban 53 bosóroré furafuri mouka di raikké, zibáye manúic besa kina gorí insaniyotor kélaf jurum gorér. Gelle 24 taríkot 13 bosóijja nabalek miyalafua zon Boduwa dilottí Sitemaji begor kemor mazé asé dé íbar bóinoré beraitó aiccé dé ere farar zimmadare kemot bolazuri góli thani nigge goi. Zibáre militarir icára loi nizar goi dé woktór mazé miyalafua íbaye guzoijjé er bicí manúic ózaiyé. Ze woktór mazé lungthíng ókkol aiyéne maincóre círa-cítta goríbolla gulí solaiyé. Ar formac goijjé dé kemor zimmadar ziín asé, íin zaiyéne farar zimmadarottí maf saá foribó buli hoi hókum diyé. Ehón zodi lungthíng ókkol kemor mazé zailé maincóre bicí mara dóra goríbo yíanolla maincé sinta gorér. Ze maincé kúla hala bolatkar goríbolla kucíc goré, ítararé seza nodiyéne hosúri sára maincóre domki der, mara dóra gorér. Ehón nabalek miyalafua íbaye insáf saár buli C2 Zuye report diyé.